Anā, kei taku taha i tēnei wā ko te heamana o Waikato Tainui, Tukuroirangi Morgan. Tēnā koe Tuku, ko koe tētahi o ngā rangatira o ngā iwi o te motu kua tae mai ki Waitangi nei. I pēhea te hui i tēnei rā? He rawe, he rawe te rere o ngā kōrero me ngā take nui o te wā, ā, ka mutu i whakatautia e mātou i tēnei ahi, i tēnei ahiahi tonu, ā, ko ēwhea o ngā take nui ka horahia ki mua i te, i te pirimi āpōpō. Nō reira, i oti i runga i te tika me te pai. He aha ēnā take? Ā, heoi anō, ka horahia, ka, ka whakaatu atu ki te tini me te mano āpōpō, ā, kia tae ā-tinana mai te, te Pirimia ki reira, ā, kāre e kore, e, he pakanga kei te haere. Kau, kaupapa tuarua, te kaupapa wera o te wā, ko te whakama, ko te mahanatanga o te, o te ao, ā, te āhuarangi, me te mōhio hoki ko koe tērā te heamana o te Entity A, Three Waters, tēnei o ngā rōpū e kīa nei ko Waipunārangi, hena kōrerohia mai, he aha te take, he take nui tēnei ki te iwi Māori puta noa? Te mate, kua kite nei tātou i te ngoikoretanga me te koretaketanga o ngā kaunihera puta noa i te motu nei. Ki roto o Tāmaki, ko waipuketia, wā tātou, kua, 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 kua tino pania wā tātou whānau i te kaha ua, i te kaha marangai. Ka mutu, mēnā i tika te, te waihanga i ngā paipa, i ngā āhuatanga katoa, kua, kua, kua kore nei tātou e kite i te raruraru nui kua hipa ki runga i te marea i ngā kokonga katoa o Tāmaki Makaurau. Nā runga i te ngoikoretanga a Wayne Brown mā, nā, kua kite nei tātou i ngā hapa o ngā kaunihera, tā rātou kore, tā rātou kūware hoki Kia tika katoa ēnei āhuatanga, kia ora ai tātou i roto anō ahakoa ka, ka whiu mai a Tāwhirimātea, tōna tikanga me ora tātou, engari kīhai i te tuki, ā, kua kite nei tātou i ngā tino uauatanga, ngā toimahatanga o te wā. Kei reira te hua o ngā wai e toru, nē. Ka whai reo tātou te, ngā Māori i roto anō i ngā, i ngā whakariterite kia tino waihanga tika ai i ngā āhuatanga, ngā paipa katoa, ahakoa ki roto o Tāmaki, ki Kaikohe rānei, ki Kaitaia, me tika. Ki te kore e tika, he raruraru ka pā ki runga ki a tātou. Engari ko te kōrero kē a te Pirimia hou ki te karere i tēnei rā, e kore ia mō te tuku i te kī taurangi mō tēnei mea te Treaty Governance i roto i ngā panonitanga mō ngā wai e toru. Nō reira, he aha tō whakahoki ki tēnā? Kāre take o te haere mai ki runga o Waitangi mēnā e pērā ana ngā whakaaro o te Pirimia. E haramai ana ki te mātāpuna o te ao Māori. I konei i waihangahia ai, i whakamanatia ai te Tiriti o Waitangi, kia noho ko ngō tāua tūpuna me te Karauna hei hoa haere, hei hoa mahi. Nē? Kāre he take o te haere mai o te Pirimia ina pērā tana whakatau i te kaupapa nei. Nō reira, ka pai, haere mai te Pirimia, kia taea e mātou te tātā, te, te āta whawhati, whawhati i te kupu kia mārama i tā mātou manawapā i ō mātou whakaaro. E pai ana, he ranginui āpōpō, he take anō ki reira ka horahia ngā whakaaro ki mua i te Pirimia. Tēnā koe e te rangatira, kua pau te wā ki a tāua. Hoi nō rā e te iwi koira, ko te heamana o Waikato Tainui, heamana hoki mō tēnei o ngā rōpū Ngā Wai e Toru Waipunārangi. Hoki atu ana te rākau kōrero ki a koe Scotty. Rawe, rawe tēnā uiuitanga Harata, e mihi nui atu ana ki a koe, otirā ki a kōrua tahi ko Tuku. Nei rā te mihi ki a kōrua, tēnā kōrua.